Bonjour à tous, c'est Justin. Ça fait longtemps que j'ai pas fait de vidéo. Alors aujourd'hui, je vais vous faire mon premier tuto parce que un petit spécial vraiment le fun, j'ai genre bugué là, qui se fait sur toutes les consoles jeux vidéo de Minecraft, à part sur l'iPad. Ça marche sur PlayStation 3, PlayStation 4, Xbox One, Xbox 360 et PC. C'est extrêmement simple. Sauf que là, j'ai remarqué qu'il fait nuit. Je vais prendre un lit et dormir avec. C'est vraiment le fun, là, parce que non, c'est pas quelque chose de nouveau. C'est vraiment toi qui le construis. Puis vous pouvez rajouter des choses beaux, là. Puis c'est vraiment simple. Et je vais vous montrer ça. Et toutes les affaires que vous avez besoin, c'est vraiment simple. Alors, vous aurez besoin de un piston, un porte-armure, un bloc de redstone, tu sais, un gros bloc rouge, un bloc de slime, un seau de lave, un lit, un bloc d'herbe, un muret de pierre, puis de l'eau. Très simple. Pour faire ça, très simple, vous détruisez 3 comme ça. Après, vous faisiez ça. Et après ça, vous détruisez 2 comme ça. Pour que ça fasse un 2 de hauteur, là, pour pas qu'on dégage. Et après, comme ça, ou même comme ça, ben là, moi, je vais faire comme ça. Ben, tout le sens que vous êtes, à part, vous pouvez pas être comme ça, hein, juste de ce sens-là. Sur la gauche, lui du milieu, vous cassez un bloc comme ça. Après, vous prenez votre lit. Vous le mettez comme ça, il faut que ça soit comme ça. Après, vous prenez vos murets, vous faisiez ça comme ça. Après, vous mettez de l'eau là. Vous remplissez ça comme ça. Très simple. Après, là, comme ça, vous en rajoutez 2 comme ça. Et de l'eau. Alors, à date, ça ressemble vraiment à de la merde. Et juste au-dessus du lit, vous allez en mettre 2. Et là, vous allez comprendre pourquoi mettre ça. Mettez-vous en diagonale de lui un bloc là. Puis lui qui est là comme ça, vous reculez un peu en diagonale, vous mettez comme ça. Après, vous mettez un comme ça. Puis après, vraiment coincé ici. Oh. Excusez, je vais devoir détruire le petit feu. Bon. Après, vraiment, quand vous êtes... Parce que j'avais trop de porte-armure dans ce monde. Après, vous en mettez un en diagonale, comme je vous ai dit. Et après, vous en mettez un au milieu. Alors, vous voyez que ça fait la forme à date, hein? Ça fait genre un feu de camp. Et après, j'espère que c'est bien expliqué. Vous mettez comme ça. C'est très normal si ça saute. C'est ce qui ça doit. Là, ça va marquer pourquoi vous devez mettre de l'eau là. Que ça soit comme dur, pas que ça tombe. Ça va arrêter. Très doucement, vous allez détruire les 2 murets comme ça. Et vous allez détruire lui qui est là. Et mettre un affaire de lave. Pourquoi? Parce que ça va prendre son feu. Mais si on met pas d'eau, ça va disparaître. Ça va brûler. Et après, juste sur lui qui est là, vous en mettez au-dessus. Vous détruisez ça. Très simple. Vous mettez 4 blocs de slime. Si vous voulez être plus écologique, utilisez un autre bloc pour les pistons. Pour ça, vous en mettez 3 de hauteur. Puis après, vous descendez comme ça. Moi, puis vous détruisez les 2 de hauteur. Moi, j'ai fait ça pour que... il faut qu'il soit vers le bas pour le pousser. Et après, vous en mettez un comme ça. Après, vous détruisez. Peut-être j'aurais dû pas là, mais... Comme vous pouvez utiliser des blocs de terre pour place d'être comme ça. Parce que, wow. J'espère que c'est bien expliqué parce que là, je bug, là, je suis pas le meilleur pour l'expliquer. Parce que faut que ça soit comme ça, une deuxième fois, au-dessus. Et vous poussez ça, et vous détruisez ça. Et après, votre feu de camp est là, mais vous devez détruire le bloc de slime sans toucher. Et voilà, votre feu de foyer. Alors, je sais que j'ai expliqué assez vite. Alors là, je vais vous faire un petit spécial. What the fuck? Ah oui, c'est lui que j'avais testé. Vous avez vu, là?
on va faire un petit spécial puisque je vois le temps il est pas si haut que ça. Si vous n'avez pas trop compris, même quand vous le reculez, je vais vous le faire, mais le plus bien expliqué. Regardez. Vraiment simple sans vous expliquer, ok? Oui, vous expliquer là, mais juste y aller comme ça, ok? Je dis beaucoup de ok. Mettez ça comme ça. Là, si vous dites, what the fuck, pourquoi il refait ça? C'est juste pour vous montrer. La seule chose qui est fatigante, c'est mettre ça. Ça devient lent. Oh, come on. Voilà. Et voilà. Vous éteignez ce putain d'eau. Vous mettez après ça comme ça. Après, vous détruisez ça. Après, vous détruisez ça. Vous mettez de la lave. Après, vous faisiez ça comme ça. Je sais, là, c'est un peu fucké, je vous le réexplique. Mais c'est juste pour vraiment, parce que... vraiment être sûr que vous comprenez, parce que je vous dis que c'est vraiment le fun d'avoir un feu de foyer. Mais là, c'est pas pour l'expliquer. Là. Tantôt, c'est pour expliquer, mais là, c'est juste essayer d'aller le plus vite possible. Ah oui, ok, je comprends pourquoi il fallait pas en mettre un autre vers le bas. Après, vous en mettez 3 autres là. Vous faisiez ça. Vous mettez les... Non! Les 2 comme ça. Lui comme ça, je veux dire. Et vous faisiez ça. Vous détruisez. Dam. Votre feu de foyer. Alors, c'est très simple. Comme vous avez vu. Alors... J'espère que cette vidéo ce tuto vous a plu. Pour un premier quand même. Alors c'est vraiment simple. Si vous regardez si vous êtes à court de design pour le feu de foyer, je peux vous donner un design que j'ai fait. Genre ici je mets tous des arbres autour, puis je mettais des pancartes sur le côté. Alors c'est ça si vous êtes à court d'idées. Sinon, moi je trouve que c'est vraiment un bon tuto pour vous expliquer. Alors, c'est sûr à 100% qu'on peut sur l'Xbox 360 si vous en avez un. Puis vous n'avez pas d'autre console. Mais c'est juste l'iPad, pourquoi je suis pas sûre? Parce que je pense pas qu'il y ait porte-armure et non plus de blocs de redstone. Tadam! Au revoir, sombre Jedi. Non, ok. Alors, si vous, une de mes prochaines vidéos que je vais vous faire, ça va être GTA 4 qui va s'en venir bientôt. Puis, si vous avez vraiment aimé ça, puis vous ne saviez pas comment en faire un, mettez, s'il vous plaît, le plus de likes, un méga full de likes, s'il vous plaît. Puis, abonnez-vous aussi si c'est pas fait. Puis aussi, demandez-le à plein de gens de vous abonner. Ça va me faire encore plus plaisir, puis encore plus le goût de faire plus de vidéos parce qu'il y aura encore plus de gens qui vont m'écouter. Alors, aussi, vous pouvez mettre des commentaires si vous voulez essayer de vous demander, parce que moi je suis vraiment bon dans Minecraft, alors si vous voulez que je fasse d'autres tutos, vous pouvez le dire dans les commentaires. Ça me fera un plaisir de les lire. Alors je vous dis bye bye.